fàmini. Femu ancoras aintru de su baullu de ibernatzioni e comenti apu abertu is ogus apu incumentzau a matzulai s'aria. Ah, tengu mes'ora a sa cida po cumprendi in ita annu seus, in cali annu m'ant ibernau e poita seu abarrau s'unicu omini biu in totu su mundu. In ses cidas no seu arrennesciu a cumprendi nudda. Oi, a sa de seti, cumprendu sceti chi seu tzachendimì de su fàmini. Est spaciada sa cosa 'e papai, Barone Rossi. Bonaria! Bonaria, giurami, agiurami Bonaria, tui no ddu podis sciri ca ses sceti una boxi eletronica, ma là chi su fàmini est cosa lègia mi! No est curpa mia, sa cosa 'e papai fiat in sa machina de ibernatzioni, ti brandiat a stìddiu a stìddiu comente su spidali, ma depis essi abarrau tropu tempus cungelau e immoi spaciau bobbò. Ah ah ah! Intzandus est po cussu chi mi ndi funt faendi scirai. No potzu prus abarrai cungelau sinunca mi morgiu de fàmini. No ddu sciu. Sciu sceti chi immoi sa bèrtula est sbuida e chi depis cumentzai a ti dda gherrai a solu. Mi depu agatai a solu sa cosa 'e papai comenti is primitivus! Pròpiu aici. E depis donai atentzioni chi siat cosa bona poita ca si no papas comenti si spetat ti podit fai dannu meda. La terra, l'acqua, il sole, l'aria compongono il carattere di un territorio che assieme alle culture e all'abilità artigiana danno origine ai prodotti alimentari che hanno una qualità unica e sono controllati lungo tutta la filiera per garantire sicurezza che i marchi DOP e IGP certificano. Quando fai la spesa, riconosci i prodotti a marchio DOP e IGP. Custa cosa chi m'at fatu biri e intendi Bonaria depiat essi cosa bona, depiat essi cosa 'e papai custu DOP IGP, depu circai una mata de IGP deu Mi parit chi mi parit chi agatu cosa de papai innoi, DOP e IGP, DOP e IGP, mi parit, no, ma custu, ma no, apu nau cosa 'e papai, non musica, Bonaria, non musica. Ocannu a fine istadi abarrat chentza 'e messai U' moju 'e terra de chi no ma prus at a torrai Apu nau de serrai s'enna a babbu ca ddu depia fai De sa dì su cant'e scaboi si no mi podit prus scidai Ancora intendu aintru cussa boxi tzerriai De febe sangu in conca chi no acabat de artziai Sa lua chi totu at biu siguru no at a contai Su cant'e uomi cuau po no si fai aciapai E te chi fai de su miu a bestia Candu uomi nascit in d'una familia onesta Dopu chi unu bivit sa vida sceti po traballai E bit unu cument'e issu ca si ddoi furai At minacciau de mi bociri babbu e pobidda Tzerriat ca unu mortu no podiat chistionai E immoi cumenti fais a no ddi 'onai arraxoni Sa brufura di cantau po ddu imprassai Pedronami terra, rischio di reballa innoi E in su satu su fosili siga a cantai Terra, sa brufura poi contai Ua gruxi nci 'odit lassa cuatru sinnoi Terra, sa giustizia ti fai scioberai De mi morri aici o de mi morri in presoi Terra, rischio di reballa innoi E in su satu omi sighit a batai. E seu camminendi a solu No si biri nudda, calincunu pilloneddu in terra pichendi pisu. Ma deu tengu famini, deu depu cumprendi cumenti fai. Mi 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 funt fendi bessiri, ita ddi nant cust'omini, Fernando, at nau chi is tempus suus iat postu una grandu cosa de su messaju, custu si biri chi traballat a sa terra Custu ndi depit sciri citi citi chi est chistionendi e contendi comenti dd'at posta in pei. Eh, su massaju, sì, sì, è una cosa nascia, una struttura nascia in su duemilaecinqui, sicchè ormai giai quindixi annus de camminu, deu s'azienda agricola est nascia in su in su millenoixentunorantacincu, cumenti a biologicu, poita poi apu fatu custa grandi scelta de intrai in su biologicu po arrispetai propriu s'ambienti e po tenni de papai sanu, est stetia una scelta dolorosa però ancora dda sigu dopu esatamenti binticuatr'annus. Sicchè su massaju est nasciu de un'esigenza de podi trasformai is prodotus chi deu fui fendi apositamenti biologicus e cun. s'idea de nai, beh, circaus de fai calincuna cosa in prus cun totu sa familia e creaus unu agriturismu, deu ddi nau, di qualità, poi dd'ant a decidi is atrus. Custu signor Fernando est narendimì chi su scioberu chi at fatu de fai su biologicu est stetia una cosa traballosa, ma deu no cumprendu poita, poita est stetiu dificili, poita est stetia una una unu scioberu chi dd'at fatu turmentai. Po mei est stetiu una cosa meda facili, non traballosa in cussu sensu, est ca traballosa poita Tui ti ponis a fai un'agricoltura pullida, cun cibu genuinu, cun cibu non incuinau, cun meda prodotus biodiversus, tipu deu ormai seu prenendi su capellu giai da da su norantacincu, sicchè est binticuatr'annus, su trigu senatore Cappelli esatamenti, chi poi mi trasformu in pasta, in pani, in drucis po s'agriturismu e traballosa semplicementi poita non ci creint mancu is istitutzionis chi si cumandant. E chi 'ois ti spiego pure poita. Deu, ca seu un biologicu, andu a pigai un sussidio supplementare da is custas agevolazioni chi si 'onat sa Comunità Europea da centucoranta euros a ettaro, no? Po rispettai s'ambienti, po no ghettai mancu velenu eccetera eccetera. U antru chi fait una misura qualsiasi chi ant inventau Un'antra misura ndi pigat su dòpiu da mei, duxentusetanta e poi usai totu, glifosato, concimi chìmicus, qualsiasi cosa. Ma ti parrit giustu? Sicchè po custu, deu s'atru ddu fatzu cun prexeri, poita mi praxit a fai aici, poita in s'agriturismu miu si papat aici e gràtzias a Deus gei megant a mi ndi torrai contu, eccu, tantu po essi craru. Cust'omini est chistionendi chistionendi e deu seu cumentzendi a cumprendi cosas. Duncas su Stadu, sa Regioni, no ant agiudau sa genti a fai sa cosa sana. Depit essi poi cussu chi immoi seu biendi sceti sa terra abruxara, seu biendi muntonis de aliga, seu biendi sa terra siccara. E cumenti est spaciau su mundu deu mi seu domandendi in custas cidas. Fortzis est spaciau diaici puru, ma circa chi de su passau mi mi donant una manu a cumprendi poita siat spaciau totu. Si, si, si ois est propriu aici, ecco, e cussu chi siant, nareus, cumenti si narat, donai consillus utilis po podi cambiai Calincuna cosa in custu mundu, segundu mei, no s'agevolant de siguru, ecco. Sa mia est stetia una scelta dolorosa ma felice, poita deu dda fatzu cun meda prexei. Dolorosa po cussu motivu, o sopratutu economicu, però acumpangiau a sa struttura agrituristica chi eus formau cun totu sa familia, tipu pobidda mia ca ddi praxiat meda a coxinai, est stetia una scummissa chi poi eus bintu, poita a chi si connoscit Non po si ddu vantai, ma torrat e s'arragodat ca papau in una certa maniera, in una maniera cun d'una cuxina pullida, contadina, senza alteratzionis e manipolatzionis. Cust'omini est chistionendimì de sa Sardegna candu ancora sa Sardegna fiat una terra sana e intzandus poita immoi non nc'est prus nisciunus in Sardegna, poita Deu apu lìgiu, apu biu cosas chi m'at fatu biri bon'aria, chi sa genti si nd'andat de is biddas, si nd'andat de is sartus e andat o o si nd'andat a sartiare a su mari, andat a un'atra parti o andat in is tzitadis a circai traballu, poita no nc'est prus nisciunus immoi? Non nc'est prus nisciunus poita sa genti, sopratutu is giovunus, si fuint, poita intantu in agricoltura tocat a nai ca non nc'est mai sa certesa de tenni un redditu chi si portat a domu. Custu est dèpiu gràtzias a custu mundu globali chi ant formau, no? Perché su trigu depit costai dexiotu eurus, mancai arribit intrìssicu de glifosato de inguddai da su Canada, costat dexiotu eurus e su nostru, che magari est genuinu e bonu, invece ndi depit costai su dòpiu, visto che est sanu, no, e purtroppo ti nant su mercau cumandat custu e s'atru e ddoi si ddu pagaus a dexiotu eurus. E sa genti si fuit, sopratutu is chi seus impegnaus in sa campagna, siat agricoltoris chi allevadoris, e megaus a subiri totu custu scempiu. Deu tengu unu problema, deu tengu fàmini e no sciu fai nudda, poita is tempus meus sa cosa 'e papai si dda donant in is scatuleddas e intzandus cust'omini m'at a podi imparai a fai una cosa, cumenti depu fai, deu tengu fàmini, ita depu circai, sèmini, pisu, depu circai matas, cumenti mi ndi dda bogu sa fàmini, poita apu scipiu chi cust'omini imparat a is piciocheddus puru cumenti cumenti funtzionat sa sa naturalesa, cumenti andant is prantas, ita m'at a podi imparai a mei po mi ndi bogai su fàmini. Po ti ndi bogai su fàmini, intantu is piciocheddus chi benint a innoi cumintzant a apretzai cussu chi poi sa terra ti ofrit naturalmenti. E cumenti nau sempri a is pipius candu seus andendi me in s'ortu o andendi a osservai poi cussu chi est su trigu, sa crescita o su cixiri o sa gintilla chi deu tengiu e mi traballu da sempri, ddis nau, castiai piciocheddas, no est beru ca sa terra si imbrutat a maus, meda probabilmenti seus nosu chi eus imbrutau sa terra e ormai sa situazioni est quasi irreversibili, nau cuddu. Deu circu de ddus consillai soprattutto visto ca ant a tenni mensas scolasticas, de perlomeno de papai cosa locali, perlomeno de papai cosa sadra, ca tutto sommato scideus u' pagheddu ca podit essi migliore de medas atras pietanzas. Nel nome de s'economia totus nant, eh ma depeus risparmiai, ci su chi la pasta chi est bella costat dus eurus, andaus a pigai s'atra pasta chi costat u' euru, ma ses avvelenendi a mau tuu a totu, perché deu non ddu sciu cali est sa convenienza. Deu ddis spiegu puru ca est mellus a rinunciai a un cellulari in mancu chi a si pigai cosa bona invece po si papai in domu. I'm a countryman, come esatto seu, come esatto seu, po birra ca seu giai scallau. I'm a countryman, come esatto seu, come esatto seu, ca su più no dd'eus giai spaciau. Papaugas, locas, paparrocias, chi non ndi circas e siguru non ndi papas, est spaciau su tempu 'e su sparau, est tempu 'e poi occhiellus a totu de incrubau, fammi fai su reu a sa presa, eh, atru ca ci cabai a mari, oberri su sinfoi, ca deu abarru me innoi, ca sa carroga est giai spitzendi su memoi, e za sturrusu, budrusu, sturrusu, budrusu, sturrusu, budrusu, sturrusu, budrusu. I'm a countryman, come esatto seu, come esatto seu, po tua birra ca seu giai scallau. Terzo giorno di proteste da sud a nord dell'isola e il liquido bianco scorre a Sant'Antioco, dove stamane è stata bloccata la circolazione, e ancora a Silanus, a Tertenia, a Suni, solo per citarne alcuni. Bloccata all'altezza di Villa Santa la statale 131. Anche se rimaniamo 6 mesi, lo buttiamo qui. A Esterzili non si sono fermati nemmeno di notte. S'unint a sa protesta de is pastoris sardus. Mentre qualche caseificio sospende gli approvvigionamenti di latte, arrivano i primi provvedimenti per i blitz alle cisterne. I carabinieri hanno denunciato 3 allevatori di Ortacesus e 2 di Senorbì. Bonaria faendemi cumprendi a lestru a lestru a lestru chi sa cosa est traballosa, non est chi unu si circat cosa 'e papai e papat, innoi c'est cosa 'e certai puru, deu no dd'apu cumprendiu cumenti est custa cosa, ma non mi parit facili meda s'agatai cosa 'e papai, ma deu tengu famini, tengu famini ddu torru a nai e nd'est acabada, Bonaria! Cumandi. Apu cumprendiu una pariga 'e cosas, naramì chi mi seu sballiendi. Tocat intendi. Si bolis cosa 'e papai depis fai su pastori, diaici, o su messaju o su piscadori. Depis traballai, giustu. E depit essi cosa bona, de chi no ti tocat sa saludi. Giustu custu puru. Ma candu bendis sa cosa chi as traballau no sempri ti pagant su giustu. E poita? Deu seu sceti. Ses sceti una boxi eletronica e no scis nudda. Ses mesis narendimiddu, ma deu depu cumprendi cumenti mi depu arregulai si bollu campai a solu, cumenti depu fai. Boh, ascurta e custu, ddi nant Pedru Lilliu. Cumprendit de binu, de fruta e de birdura. Mi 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 mi, ai custu nat chi ddi nant Pedru Lilliu, e custu Pedru Lilliu a ca faiat binu, binu bonu e ndi cumprendit meda de cosa bona. E intzandus, e intzandus ascurtaus cumenti cumenti s'arregulat issu a is annus suus. Intendeus ita si narat. Eh, po fai binu tocat a partiri de sa terra, est sa terra chi cumandat. S'omi depit cumprendi ca sceti traballendi impari a sa terra. Poit arribai a sa callidadi vera. Candu s'agricoltori cumprendit cumenti fait a agiudai is matas e is animalis a torrai a agatai su stadu naturali de is cosas, arribat sa callidadi vera. Est s'unica strada. Candu si perdit cussa strada, si perdit totu. Ma deu immoi no ddu sciu cali est sa sa natura vera, poita innoi no si cumprendit prus nudda. Deu depu cumprendi ita siat sutzediu. Fortzis, fortzis ddu intendu impensamentau custu signor Pedro innoi chi istat chistionendi, ddu intendu impensamentau duncas fortzis su mundu at cumentzau a cambiai de candu nci fiat isse etotu. Cali est, cali est su perigulu, s'arriscu chi est biendi cust'omini a giru in sa natura? Eh, est succedendi in custu periodu chi seus bivendi ca s'omini, po su guadangiu, po su dinai, lassat a perdi totu is cosas chi contant de prus. Totu is valoris, fintzas is valoris de is sentimentus de s'omini funt abandonaus, ma is valoris de sa terra funt cussus chi no fait abandonai mancu brullendi. Su sensu de sa chistioni est, is matas ita 'olint, funt funt bius, is matas puru funt bias, funt cumenti a omis, cumenti a femias, e tenint unu scopu in sa vida, sa vida de issus, chi no c'intrat nudda cun sa produtzioni chi 'obeus nosu. Fatzu un'esempiu, deu candu fatzu su binu, chi provu a mi domandai, ma sa mata ita 'olit? Cali est su scopu de sa mata? Sa mata no bufat binu. Sa mata fait s'axa poita 'olit sighiri sa specie, 'olit sa continuatzioni de sa vida sua totu e quindi cun su binu no c'intrat nudda. S'axa srebit po sa riprodutzioni de sa specie. E issa bastat a cumprendi custu particolaris po agatai sa manera prus giusta de fai una collaboratzioni cun is matas. Sa collaboratzioni est, deu agiudu sa mata a sighì su chi praxit a issa e in càmbiu mi pigu su chi srebit a mei. Intru in d'una sinergia, intru in d'una collaboratzioni cun sa mata, cumenti potzu intrai in d'una collaboratzioni cun is animalis puru. Deu chi unu procu ddu pòngiu in mesu a milla procus serraus in acorrus strintus strintus strintus, no est sa natura de s'animali. Sa natura de s'animali est a abarrai a cuntatu cun sa terra, cun s'aria, cun su sobi, candu est umbra gei si dda circat issu. E duncas mi parit chi custu signori mi siat narendi chi sa cosa giusta de fai est de s'agiurai a pari, deu dongu una cosa a tui, tui donas una cosa a mei e seus cuntentus totu e is duus. Ma intzandus is ominis a s'epoca de custu signori s'agiurant s'unu cun s'atru, poita chi si poniant de acordiu s'unu cun s'atru mancai su pianeta ddu salvant. Coru miu, coru miu, tantu est facili, innoi funt totu furriaus pabas a pari, non nci nd'at unu chi pensat a s'atru, dognunu est po contu suu, basti chi papi deu is atrus cumai sa vida s'arrangint, custa est sa chistioni chi at arrovinau totu e chi est arrovinendi totu in su tempus nostru. Tocat a cumprendi ca tocat a si ponni a pari, a gestì is cosas, a fai is cosas bellas e giustas. E chi deu immoi agatamu genti, deu pentzu de essi solu innoi, ma chi agatu genti una borta, ita consillu mi iat a podi donai? Cali est sa primu cosa chi depemu fai? De aundi incumentzu? Nosu in su tempus nostu seus circhendi genti istrana iat essi po su tempus chi seus bivendi, però cancunu s'agatat futu e chi cumprendit ca est importanti sa collaboratzioni e chi est importanti su rispetu de is cosas e de is ominis, de sa vida e de sa natura. Quindi s'importanti est agatai genti de coru bonu e fai su primu passu e fai cumprendi ca unu andat in paxi e cun bona volontadi. Is cosas mancai mancai su famini non mi fetzat pentzai beni depu pentzai depu pentzai a totu is cosas chi m'ant nau chi apu intendiu chi apu biu e diaici Comenti dogna borta candu m'ammancant is pentzamentus giustu pigu is peis e ci bessu e bessiu ci seu e aundi bandu bandu a su sdorrocu mannu de su bar mediterraneu chi inguni si bonari mi fait sempri connosci a calincunu de grandu ciorbeddu de is seculus passaus Custu m'at nau chi ddi narant Carlin Petrini e fiat cussu chi si fiat inventau una cosa in sardu antigu. Ci poneis apitzus de sa pingiada e abetais cantu e e e e e e e dipendit de cantu est mannu su fogu e de canta acua depit callentai. S'arregordu chi s'acua buddit a centu gradus Celsius o a duxentudoxi gradus Fahrenheit. Abetais, abetais, abetais e mii! S'acua si movit, artziat e calat, bolit nai chi est buddendi. Ci dd'eis fata, ma seis ancora in mesu 'e is montis! Ita si ndi faeis de acua buddia in mesu 'e is montis? Fortzis nudda! O fortzis? Ah! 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 Ma nd'eus a chistionai a sa prossima! Abarrai cun mei e faei girai sa boxi cun is amigus! Prus seus, prus imparaus! Oi eus fatu buddiri s'acua, crasi, chini scit, mancai imparaus a ci ghetai su sali! Apu imparau cosas meda oi Bonaria, ma no apu papau aici totu. As a papai sa borta benidora. Cansau sesi? Castia, mortu, mortu. Dromidì, oi ti dda fatzu deu sa ninnia. Eja, gràtzias, toca, vai. Eis ascurtau is duas giobias, programma de su lunis. Eis ascurtau is duas giobias, programma de su lunis. Is boxis fiant de Elio Turnu Arthemalle e de Serena Schiffini. Is boxis fiant de Elio Turnu Arthemalle e de Serena Schiffini. Su tènnigu fiat signor. Su tènnigu fiat signor Lorenzo Atzeri. E sa regista Serena Schiffini. Sa regista, ah Gesù Cristu, Serena Schiffini. Ah mamma mia, moi mi dormu po un'atera cida. Cessu su famini, tengu famini, bonaria, ma prus de famini.